Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. I vo myé in tok ou in tik ? Non, TikTok pas non plus ce soir. TikTok pas ? C'est à la mode, ça. Bah oui. Hein, TikTok, TikTok. Bah oui. Hein, et mi propoz azot d'aller regarder la chanson aussi sur Internet, TikTok, super, hein. Ouais. Surtout le violoniste. Oui, bah oui. Voilà, la violoniste. Hein ? Mais bon, alors, kosa nou manz zordi, la, ce soir ? Alors, ce soir, on va commencer par le plus gros là-bas. Ah, osi fé in ti pé ? Bah oui, il faut, hein. Ah bon, d'accord. C'est comme ça que ça marche. Avec modération, s'il te plaît. C'est bon ? Non. Oui, d'accord, allez, non, pas de modération, quand même. Ouais. Alors, nou néna la pieuvre. Voilà. Autrement dit, zourit. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Ou sinon, tu pourrais dire aussi, en anglais, non, octopus. Octopus. Oui, oui, voilà. Octopus. Octopus. Ah, le pis, le shien. Sé le pis si le shien, sa, non ? Ah, d'accord. Moin, mi rapèl d'in dessin animé ke nou regardé, mé nou parl la d'in tan ke les jeunes de 20 ans comme toi ne peuvent pas connaître, hein. C'était le Docteur Octopus, hein, qui était un des animés, je sais pas si c'était de Marvel ou d'autres, mais en tout cas. Effectivement, je connais pas. Ou kroira pa li, la télé té an noir é blan. Ah ouais, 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 ouais. Vraiment, hein ? Ouais, ouais. Ben. Donc le octopus té an noir é blan osi, alor, hein ? Ben, hein ? Oui. Mé non, non, mé na rienk mèt dan le fé di vèr rouz. Voilà, exactement. Alors, Christelle, mi koup pa ou tro, alors, c'est quoi ? Voilà. Alors, donc, du coup, l'octopus, donc, autrement dit, zourit, la patte cochon, oui, et les poules de mon jardin. Les poules de ton jardin. Ils sont mignons, hein, ils sont mignons. Mais sa, la pran shé ou koi ? Oui, ben voilà. Parske lé fimé, ya, non ? Mais oui, mé lès in ti pé de fé pran, konmsa té fim ali bien, konmsa té gingn bien manzé aswar. Et pourquoi des poules fumées ? Parce que mi manz pa les autres. Les autres ? Oui, i manz pa la pieuvre ni le patte de porc. D'accord, ok, alors. Donc, alors, en parlant des autres, là, mi propoz azot d'aller faire un petit tour aux archives départementales de La Réunion, dans lequel actuellement il y a une exposition qui appelle Nous et les autres. Ben voilà. C'est une exposition basée sur le racisme à travers le monde entier, Nous et les autres. D'accord ? Ce sera l'occasion d'aller voir. Actuellement là, hein, aux archives départementales. Voilà. Voilà. C'est bon ? On va passer voir. Ok. Lé bizar, banna i fé in ékspozision si in afèr i konsèrn pa nou, nou pa rasis, nou ? Ouais. Non ? Non. Le racisme, non. Non, mais c'est pour ça qu'ils ont appelé ça les autres. Ah bon, les autres, alors, banna. Voilà, voilà, c'est pas nous. Les autres. Nous, les autres. Alors, ou lé pa tousèl, la, apré, la, kisa avèk ou, la ? Non, bah, donc, du coup, maintenant, c'est moi and Co. Oui. Donc, and compagnie. Donc, non, alors, nou néna la chef Alexia. Alexia. Bonsoir. Bonsoir, Alexia, hein. Alexia, ta la, kosa la di anou ? Deux. Hein, deux, non, di pa moin sa di aou sa. Mais non, si, ou la di anou kékshoz talèr. Non, ben, la tok, an fèt, pou shové kafrine, ouais, i fo pli gro, an fèt, tu vois. Non, non, kafrine, la shové, waouh, la. Ouais, ouais, ouais. Lé bien, waouh. Bien opozan, hein. Voilà, é i paré ke si shové kafrine, néna bonpé zafèr pou di sa, lé vré sa ? Ah, té... La di shové kafrine, kan i sort, kan la pli i tonm, la, i fo marsh avèk in sashé plastik dan posh. Ou dan sak. Ah, té non. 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 Pas du tout. Ah, kan mèm pa. Si, si, la di. Non, kan na brushing. Shové kafrine, shové botan. Ah oui, par kont, sa, oui. Sa lé vré, sa lé vré. Charline, lé vré sa ? Mi koné pa. Ou koné pa, ou koné pa. Mé par kont, kan na brushing, fo marsh avèk plastik. Botan, pa botan. Ah oui. Hein ? Shové rès droit. Shové rès droit. I dépan. I dépan, voilà. Alors, Alexia, oui, kosa sa fé pou nou ? Ah, ou kuizine koi ce soir ? Ben, ce soir, mi kuizine in pat koshon. Anfin, pa in pat koshon, hein, kari la pat koshon flanbé o rom. Trempé o rom. Voilà. Dakor, alor, hein, ou sra... Vèrsion in pé kari tang, koi. Voilà. Ah ouais, ouais. Donk, sa, si li manz kari tang se soir, ke la pa u le plézir de manz kari tang se soir, li manz la pat koshon. Li manz la pat koshon, li fèrm lé zié, li pans. Voilà. Dakor. Li rotrouv le gra, li rotrouv tout, li la. Dakor. É mayaz, voilà. Dakor. É ou di li pans, li pans le koté ousa li sa tonbé. Ouais. Anfin, si li lé, mé si li lé pa, pa grav, li pans, hein, parske kan je pense, je suis, donk du kou, i fo li lé. Voilà. Dakor, ou la konpri. Exactement. Dakor, alor, kisa lé mésyé a koté ou la ? Sa, sé Sully. Sully Adam, mon mari. Ah, moin, mi fé rienk zépis, moin. Ah, ou fé rienk zépis. Ah, moin, mi fé rienk zépis, moin. Donk, ou lé in épisèr. Ah, moin, lé in épisèr. Voilà. Ah, dakor, dakor, dakor. Madam i fé kui, ali, li ash zépis pou moin. Dakor, alor. É François, sé in épikirien. Sé vré sa, François ? I paré. I paré, hein. I paré. Voilà, entre les épiseurs, les épices. É épis pa la, hein. Épis pa la, hein. Dakor, ok. Mé bon, donk, aou sé zépis ? Ah, moin, sé zépis. É in ti pé la min dan posh de tanzantan, non ? Tanzantan. Oui, avèk... Voilà, nou yèm sa, la min dan posh. Kan madam i voi pa. Oui, voilà, tanzantan. É pi apré, lé zourit, kisa ou la donn lotorizasion de fé lé zourit se soir ? Ah, bin, zourit, mon shèf, ke aswar li la prèt amoin son ti tablié Kanal Austral. Ah, mi voi, mi voi. Voilà, ke, mé sé la shèf aswar, hein. Ouais, dakor. Donk, du kou, bin, sé mésyé Bernard ke va fé le ti zourit. Bernard, koman i lé, Bernard ? Ouais, sa va. Au fait, kom lé la semèn kréol, in ti omaz pou lé... Anfin, kan lémision sera difizé, sera pi la semèn kréol. Non. Mé pa grav. Nou va fé kroir tout le moun ke sé tou lé zour la semèn kréol a La Rényon. Voilà. Hein, sé sa. Donk, la semèn kréol, kom li la di, dan lé pansé, donk on va fé voyazé lé jan. Dakor ? Voilà. Avèk le zourit osi. Voilà. Dakor. Hein ? Aswar, nou mont si le do zourit. Nou mont si le do zourit. Nou sa voyazé si le do zourit. Lé bon, alor, ok, alor, hein. Kom di Christelle, li la di zourit, bin, sé zourit, sé pièv osi. Dakor, alor, lé bon. Sé super. Hein, é nout bann kamarad rodrigé, koman i di sa, zot ? Oté, mi koné pa. Orit. Orit. Voilà, i anlèv le Z, hein. Orit. Dakor, hein. Ok. In ti koukou a tout nout kamarad rodrigé ki rogard pi anou koméla. Voilà. É in ti koukou a Madagascar osi, hein. Non, parske Rodrig, sé pa zil Moris, sé kom nou lé bani de Moris, donk du kou, mèm nout zami rodrigé i gingn pa gard anou, hein. É mi la oublié, mi di tout de suit, hein. Oui. La dam ki la koup sa, i apèl Patricia CV, hein. Fé in ti koukou. Lé bon, alor. Dakor ? Ok. Li té la, li té pa tro gro, mé li la gingn koup se pat koshon la, li té kosto kanmèm. É pi, José avèk nou aswar. Ah oui, bonsoir. É pi, piman ou aswar oubien sinon sa batay ou avèk Charline ? Ninport. Ninport. Nou va voir, na tir o sor. Oui, oui. Lé bon, hein, na tir o sor, hein. Bah oui, lé bon. Alor, se soir, Coco la fé anou dé ti zantré osi ke lé jan ki rogard anou na pa u lokazion de gouté. Alor, se soir, kosa ou la fé anou komsa osi, hein ? Nou la fé dé bégné de brèd, brèd shoushou. Oui. I rès in pé de brèd shoushou, olié de zété. Mé moin, avèk in pé de farine, in pé de zèf, in ti pé de kimin é a la poêle. Voilà. Voilà. Voilà, é nou va dégust sa talèr. É talèr, nou nora ankor pou talèr. Dakor ? Oui, ok. Ok, alor, se soir, aou, i rogard. Ah oui, mi rogard se soir. É kosa ou manz pa se soir ? Mi manz tout, moin. Ah, parske se soir, na piman dedan. Ah, pa piman. Voilà, Coco, ke nou koné bien, hein. É pi, nou na osi in mésyé isi avèk nou, hein, ke, in pti shèf. In pti shèf, parske avèk sa tok, ou na linprésion ke ou la pas in vi an kuizine, mé ou la pas in vi a kuiziné lézot osi, non ? Par bann mo, bann tèks, bann parol, tousa. An tou ka, néna in mo ke moin la apri avèk zot, sé lé zaspèr kui. É mi kroi ke mi fé in pé parti de sèt ras-la, mèm si moin lé kont le rasism. Mé sé vréman in métié asé agréab d'èt zaspèr kui. Dakor, alor, se soir, nou va voir in ti pé, dan kèlk tèks ke ou va rakont anou in ti pé, hein, ou va parl anou in ti pé de kréolité lor de sèt émision de kuizine-la, hein, mèm si oka nou lé touzour kréol, mé nou pé ankor devenir plis. Oui. Ma anvi, hein, devenir plis ou myé. Parske mi rant dan le pla, konm di tout de suit, sé ke a lékol, la di anou, i fo pa manzé avèk la min parske la min lé sal. Alor sa, voilà. Dakor. I atrap mikrob. Ouais. É kuiyèr lé pa sal, fourshèt lé pa sal. É tout nout zami indien an Inde laba, é bin, na mikrob. Ah bin oui, bin oui. Bin, d'ayèr, nou, sé dé mikrob, hein. Mé travèrs in ti kou, François, si ou vé bien, hein, pou alé in ti pé voir madam, nou vien de vi mésyé out mari, mintnan nou voi madam, hein ? Gisèle, Gisèle. Gisèle, oui. Gisèle, Gisèle. Alor, Gisèle, a la mézon, sé ou ki kuizine ? Sé moin ki kuizine, mé li lé pa aspèr kui vréman, hein, li prépar zépis. Ah bon, dakor, dakor. Sé in épisèr. Mèm si lé pa konm mi vé, parske moin lé trè pointiyé la-dsi. Ah bon ? Ah oui. Hein ? Ah bon, parske mon zépis, i fo pa lé koupé ninport koman, moin, hein. Ah, dakor. Pou moin kuiziné. Mon zoignon, i fo lé bien koupé. Tomat, i fo lé bien koupé. Moin, mi vien, moin la apri tousa an kuizine, donk avèk mé paran, mé gran-paran, mon bopèr, bèl-mèr. É mi fé in ti koukou a in shèf kuizinié ke moin la apri avèk li, mésyé Antou, ke lé mor. É ke li la apri amoin bonpé de shoz dan la kuizine kréol. Dakor. É lé trik lontan, tousa. Ouais, ouais, dakor. É mi kontinié ladan pou k'i pèrsévèr é lé zanfan osi i puis, Ouais, ouais. Sa fanm aktièlman la repri in ti pé le flanbo dan lédikasion. Oui, voilà. Ah, sé bien. Hein, avèk bonpé de pti, koman i pouré apèl sa, dé pti tablo, dé pti, mi rapèl, mi trouv pa le mo la, mé sé dé pti sketch, dé pti sketch sur la kuizine. Démonstrasion de plin de shoz. Oui, ouais, dé pti kour, alor, on va dir konmsa, dé pti kour de kuizine, hein, k'on pé retrouvé in ti pé partou, hein. Très simple, oui. Oui, oui. Voilà, voilà, voilà. É la, nou na in bone tab kréol é ke, bin, lé trè bien. Voilà, voilà, dé pti modil. Je cherchais le mot. Hein, ma trouvé tout de suite, ke défoi, la mémoir, kan ou vièyi, i fé in pé défo. Dé modil, voilà. Sa, on peut dire. Il y a beaucoup de modules comme ça qu'on peut retrouver sur la cuisine de son mari, monsieur Antou. Hein, sur Internet, hein. Voilà. Et puis après, nous, on a quelqu'un venu d'ailleurs, venu de très loin, venu de 11 000 kilomètres, qui sera peut-être obligé d'aller refaire encore un test pour pouvoir repartir. Mais si le test est positif, bien entendu. Sinon, il reste avec nous. Sinon, il restera avec momon ici. Exactement. Et momon sera content. Hein, voilà, hein. Ah, ou sé ki ? Nathalie. Nathalie, hein. Nathalie, ou abit an Frans, hein. Oui. Hein, il faut dire que ou lé osi la fiy de Coco. Oui. Hein, voilà. Et puis, à La Réunion, à chaque fois qu'on peut, on vient. Oui, tous les ans. Tous les ans. Tous les ans. Hein, congé bonifié. Non, pas du tout. Non, pas du tout. Pi konmsa, konm la, i di sa, i koné, i koné. Oui. Architecte de métier aussi. Exactement. Ah, voilà, c'est un bon métier, hein. Ouais, il paraît que l'architecte est un artiste. Toujours. Toujours. Bon, alors, ben, bienvenue, alors, on est parmi les artistes, hein. Voilà. Merci, merci. Et on connaît que qui peut être artiste ? Celui qui n'a jamais touché un rasoir de sa vie peut à un moment donné devenir artiste. Parce que les artistes ont toujours une grande barbe. Ah. C'est vrai. Ah, peut-être. La preuve à côté de vous, t'es là. Hein, koman i lé ? Sa va ? Sa va. Ah, osi la mèm poz zordi, non, oui, Patrick, hein ? In ti pé la mèm poz. Non, i paré ke ou sa fé in poulé o poi. In ti poulé o poi. In poulé fimé o ti poi. Bin, é Christelle la fé fim sa laba, son kaz, son kaz, bin, le poulé déor, hein. Oui, bin, ouais, ouais. In ti poulé fasil. Voilà. É bon, é konm Christelle i abit dan in vié kaz an boi, donk i fo pa vréman ke de fé zoué pandan son kaz, fim dé poulé, parske sinon, va rovien tro shèr, hein. Voilà, hein. É pétèt amoin osi, par la mèm okazion, parske i fodra mi rofé in kaz pou li. Ah oui. Christelle la vi sa, ou la. Voilà, n'est-ce pas, Christelle ? Hein ? Bah oui. Hein. Et comment ça se fait que ou, fils d'un grand constructeur à La Réunion, l'un des premiers, hein ? Oui. Gard mon sheville koman i ronfl la. Mi voi, mi voi, voilà. Ou abit dan in vié kaz an boi. Parce que c'est la base de la maison créole. Et donc, du coup, on a retapé un petit peu pour rendre un petit peu plus moderne. Voilà, ou la ashté in vié kaz kréol. Voilà. Et puis ou la retapé. Oui, c'est ça. Voilà, très bien. C'est comme ça qu'il faudrait, hein, redescendre un petit peu plus sur terre. Ah, moin, mé sur tèr, moin. Oui. Alex, c'est bon, nou pé partir alor. Ah, oui, oui, bin, la, tout le moun néna zot travay pou fé. Moin, mi rogard zordi, sof koman dékol zourit de sé vantouz. Lé bon. Nou va oir sa talèr, nou va oir sa talèr, alor. Lé bon. Lé bon, alor. Ok, alor. François, sa va ? Alé, alon. Alé, alon. Alé, alon, alon, alon. Lé bon, bin, alon, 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 alon. Alon. Ah oui, la, lé paré. Suiv la kadans. Ah, nou, nou suiv la kadans. Christelle, nou suiv. É nou vèy de loin. Bin, nou vèy de loin. Sa lé bon, sa pa bon. Si fo azout in ti pé d'sèl ou pa. Oui, non, i fo bien suiv isi, Kanal Austral, hein. Mé sa, aswar, mi vé pa ou di, hein. Non, nou la di sèt ané, nou di pi rien. Ou la vi, dopi in an, nou di pi rien, nou parl pi de... Oui, parl pi de sa. Fini, nou la parl tro lontan dési. Hein ? Nou koné listoir mintnan. Nou koné listoir, hein ? Voilà, voilà. Mèm si shakinn i fé son listoir. Sa, bin oui, bin oui. Mé bon, alor, moin, mi voi in ti kou bien la, bien la. Hein, mi voi k'ou na du vin la, hein, donk, sivé, la, out sivé, out zourit, ou sa fé ali sivé. An sivé. Sivé, bin. Le sivé tradisionèl, sa, hein ? Tradisionèl. Hein, tout kréol, kan i fé zourit, i fé plito an sivé, non ? Mé tré rar, dépan, na bonpé fé kréol, konm in ti bonjour à Nélou osi, Nélou de La Saline, la. Ouais. Hein, li fé kréol osi. Na bonpé demoun i fé kréol. Voilà, hein. Donk, amoin, mi fé sivé. Hein ? É le zourit la, ou sa parti rod sa ? Zourit la parti Sainte-Rose, Sainte-Rose. Sé Alexia avèk Edio, sé Alexia. Alexia, alor, Sainte-Rose, ou sa parti rod sa ? An fèt, Sainte-Rose, avèk mon kouzin, Rémi Garassani, ke lé pêcheur de Sainte-Rose. Donk, mi fé in ti koukou à Rémi é sa fanm, Annabelle Guidon. Donk, du kou, bin, mi romèrsi azot pou le ti zourit ke zot la donn amoin, an fèt. Voilà. É la trap sa avèk lé zin oubien avèk filé, sa ? Bin non, li plonz an fèt. Li plonz, ouais. Li plonz é, bin la, sa lé pésé frèshman de Sainte-Rose. Voilà, voilà, voilà. Proshin kou, se sera pétèt in ti kari langous ke zot la di anou zot va fé an profité a Kanal Austral. É pétèt in bon ti kari poison rouz osi. Dakor. Ki sé ? Poukoi pa ? Voilà. Moin, mon foto la dernièrman, hein. Voilà, apétisan, hein. Exactement. Voilà, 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 voilà. É le zourit, kan li lé konmsa, parske la, zot i mèt ali in ti pé o frizidèr, la, hein, fo dir, hein. Lé méyèr. É donk, lé méyèr parske, méyèr, fé sivé. Avèk le froi, i kas lé fib a l'intérieur. Voilà. É donk, la pa bezoin fé konm lontan, mon papa, kan té marin pésèr osi, té ariv, la kaz, té bat le zourit pou ke le zourit lé pli tann. Non, mé rogard, koup, lé tann, hein, rogard, hein. Ouais, ouais, mé mintnan, na pi bezoin, parske na pa son frigo, li lété konzélé in foi é dékonzélé tout de suite apré, hein. Voilà. Donk, le froi, la kas lé fib a l'intérieur, hein. Voilà. É sa, i fo konèt, hein. Ouais. Voilà, hein. Christelle, ou koné ousa, hein ? Non, je savais pas. Hein, ou savé pa ? Non, j'apprends tous les jours. Hein, mé kan papi té amenn lé zourit a la mézon konmsa, ou té ankor tro pti. Non, si, mi té vien gardé, pou mi sa va. Ok, sa va. Oui. Ah, parske ou té manz pa. Non, épi san lodèr la mèr. San lodèr la mèr. Li préfèr lodèr poul. Li préfèr lodèr poul. Donk, mi lès aou koup tout le pti, le zourit an pti morso konmsa. Apré, ou koné, konm dabitid, hein, avèk in pé de sèl, mi nétoy ali, mi nétoy bien prop. Ouais. Apré, kan ma fine bien nétoy ali, mi rousi ali. Ouais. Hein, mi rousi ali. Voilà le zourit, ou la dé omoin, ouais. Ah, na dé zourit la, hein. Voilà. Ouais, in ti pé pli pti. An fèt, la, avèk dé zourit la, hein. Voilà. Hein ? Apré, sa mèt in ti pé de sèl dedan. Voilà, apré, apré. Apré, hein. Voilà. Voilà. Hein ? Bon, bin. Bon. Kosa la, marmit la, la ? La, mi atann fé bouyir in ti pé le pat koshon. Mèt ali a bouyir, mé mi èm, é la, kosa ou mèt dedan ? Mi èm mèt in ti fèy katrépis pou donn in ti pé la savèr, le pat koshon. Sé tou ? Oui. Pa plis ke sa, la. Pa plis ke sa. La, mi fé bouyir. Pa de sèl, pa de poiv, pa rien. Non, mi fé bouyir, apré mi lav. É bin, apré, mi antam la suit de la rosèt apré. Dakor. Voilà. Avèk sa, la, ou mèt sou tèt. Mé sé in boné, té, boné le prèt. Non, mé sé in rasta. La, li pran in rasta, in rasta. Voilà, li pran in rasta. Ou na dé locks, alor. Ouais, ou na dé locks a La Rényon. Non, sé in TikTok, sa, sé in TikTok. In TikTok. Sé in TikTok, la. TikTok, TikTok. Bon, arèt plézanté é komans kuiziné, ou la, hein, parske sinon sa, la, hein, ou manzra pa, parske, an fèt, lé pa dir, sa, hein, le zourit, la. Non, lé pa dir. Pa tro dir. La, koméla, i bat pi zourit koméla. Non. La, le pat koshon, par kont, laba, li, an tan de kuison, la, ou na in ti pé de tan, la. Moin, mi mèt in ti pé de tan kan mèm. Ouais, parske la, a pé pré. Voilà. Alé, nou va dir 1 èr de tan é dmi kan mèm. 1 èr de tan é dmi. Oui, voilà. Alé, bon, mintnan, ou nora le tan fé zépis, hein. Voilà, exactement. Hein ? Ou nora le tan èt in bon épis, koman i di sa, mi ? Alé, in épisri. In épisri. Épisèr. É apré, si ou néna in kuiyèr an arzan, mi koné pa si ou koné lastis pou fé kuir la viann pou èt tann. Normalman, i di, oh, i mèt in kuiyèr an arzan an kuison. La viann i rès tann. Ou la poud papay. La poud papay. La poud papay. Voilà. Mé mèm la poud maniok osi, la poud maniok osi, voilà. In ti pé de kuiyèr osi a l'intérieur, défoi, voilà, mé moin, mi koné lastis granmèr, ke i di, oh, i mèt in gros kuiyèr a soup, mé i fo lé an arzan. Bien, la, bien. Koméla, domoun la pi kuiyèr an arzan. Voilà. Lontan té trouv sa, mé koméla i trouv pi. Voilà. La bièr, mé pi, la bièr, mi boi tout. Mi boi tout lo bièr, donk, kan lé tann, lé tann de mon vant. Eh ben voilà. Parske la baz, i fo ke ou néna in kouto i koup bien, hein. Ah oui, mé zépis, fo in kouto i koup bien mèm. Ouais. Lé pli gayar. Pli gayar, i koup pli vit. Ouais. Kraz pa tomat, kraz pa zoignon. Ouais. Eh, di, na pa d'moun i ékout anou, la, i di ou la, hein, pran madam, oui, hein. I paré ke kan in kouto i koup bien, kan ou koup in légim, i koup bien dedan, ou pran pié. Sé in késtion ke mi pé pa réponn aou parske moin la ankor lo pié. Mé bon, la di in ti pé la, la, lo pat koshon, la. Ben la, sa lav lo ti pat koshon. Mé la pa lontan ke lo fé la, non ? Non, la fine bien bouyi, lo fé té bien, koman sa ? Lo fé té bien. Bon. Ben, lo tok lé normal, la tok i tien pa, hein. Pa sou shové la. Voilà. Ouais, ben. Shové lé tro, voilà, tro kafrine. É la, fo pas ali a lo froi pou stop la kuison. Hein ? Voilà, é la, mi lav ali in pé. La, mi romèt o fé apré. É mi rousi ali apré. Ah, la pat koshon, sé in pat koshon tann, mé bon. Voilà, voilà, hein. Mèt in ti pé vinèg. In ti pé vinèg dan l'oktopis, ah, avèk in ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Voilà. Défoi, ou koné lo mo anglé i ariv avan lo mo fransé. Ouais. Lé bizar défoi, hein, ou konpran, hein. Eh, mé lo mo kréol, li vien toultan avan li, hein. Zourit. La, mi mélanz dedan, hein. Mélanz de sèl, vinèg, hein. Voilà. Sé tou, hein. Voilà. Ba. Bravo, bravo, Rodrigue, i vann piman ourit, la. Piman ourit. Piman ourit, oui, oui. Mé la, pa tro intérésan. Ouais. Gingn mal o vant èk sa osi, non ? Mi koné pa, mi koné pa, ma pa tro. Fo pa éséyé. Pa tro manzé. Ouais, mé lé bon an tou ka dan la boush. La fé bien koulé, koi. Pa rien. Mé la, ou nétoy ou la, oubien, la, mi nétoy. Ou épis ou la, non, mi tir tout le gli, sa la. Ah. Konpran ? Bin, pé pa manz sa kanmèm. Ah ouais, ouais. Ouais. Hein ? Le gli, koman i di, le gli ? Le gli, gli, le glu, le glu. Voilà. Voilà. Ouais, ouais. É kan ou vé manz in bon sivé, i fo pran le tan. Sé parèy in fanm, sa. Si ou yèm in fanm, fo pran le tan pou yèm ali. Sé dé zané, dé zané, mèm ou yèm, sa yèm plis ankor pli tar. Voilà, voilà. Ouais, bin, ou anlèv le glu. Hein ? Ouais, mé, ou antann ali. Ay, ay, ay. Ou anlèv le glu. Hein ? Ou koné, an Inde, laba, i itiliz bonpé de bèr, laba, hein. É le bèr, i apèl sa le ghee. Hein ? Le ghee. Rogard sa, sa parèy in ti koulèv, la, hein. Rogard sa. Talèr, domoun i manzra pi, la. Hein, parèy. Atann, ou prépar le poulé ? Ba, prépar le poulé la kour, di amoin, Christelle. Poulé la kour ? Ba, sé poulé la kour. Hein, ou kroi vréman sé in poulé la kour, sa, ouais ? Sé in fo, sa, non ? In fo poulé la kour. Ba. Hein ? Hein, hein. É la, sa fé sa koman, kari kréol avèk ti poi ? Ouais. Hein, ti poi dedan. Sa, sé in pla mi yèm bien, sa. Sa, sé mon pla préféré, sa, hein. Poulé fimé avèk ti poi dedan. Oui, mé souvan, mi manz sa le samdi midi shé momon. Sa avèk baba fig, sé bon. Avèk baba fig. É, proshèn foi, nou fé in ti kari baba fig, hein. Oui, ouais. Parske nou néna bonpé la, rogard la kantité néna isi la. Ouais, ouais. Voilà, la, hein. É néna mèm in an flèr. É la, ou sa épis ali, la, hein. La, mi mèt in ti pé sèl, poiv, pou fé rovnir ali. Ouais. Voilà. É amoin, mi itiliz gro sèl, hein. Ouais. Parske ou doz myé gro sèl. Voilà, ke sèl fin. Ouais, ouais. É la, mi in ti pé, la, mi lès sa fé rovnir in ti pé. Fé frir. Fo li shanj in pé sa koulèr, la. Voilà. Ouais. Mi mèt in ti pé de luil, pa bonpé, parske la pat koshon lé in pé gra kanmèm. Ouais. É apré, bin, mi anshèn avèk mé zépis apré. Bin, dakor. Voilà. Ou oi, si ou mèt pa vinèg, de sèl la, ouais, bin, ou voi pa sa, ou voi pa, rogard sa. Ou voi sa, ou gingn tir sa. Tout sa la, li lé la. Fo tir, zèt sa alor. Sa, i zèt tout sa, fo nétoiyé. Tout glu la. Ala, madam la, li la parti avèk in gran kuizinié, li koné. Èske i fo pa fé konmsa mèm ? Tout sa la, i fo zété, oui. Fo lavé avèk sèl, vinèg. Voilà, voilà, touzour. Apré, ou rousi kari. Apré, ou rousi ali. La, ou néna in bon sivé. Sa mont domoun koman i fé. La, ou gingn pa mal o vant ? Non, voilà, sé la ou gingn pa. Si ou fé tiré, li na pi mal o vant. Si ou fé kui avèk, pétèt ou pé gingn mal o vant. Voilà. É voilà koman i devien, lé inkroiyab, hein. Li néna in bonpé légim, hein. Oui. Li lé parèy in pé laré. Ou koné laré ? Oui, mi koné laré. Kan ou fé kui laré la. Mi rapèl, moin, lontan, nou koup sa, ou nétoy, ou nétoy, li kim mèm. Ou nétoy, ou nétoy, li kim mèm. Ouais. Ou koné sa, ou ? Ouais. A in moman doné, ou koné, li dégout, ou fé li kim mèm. Ou pi anvi manz ali, hein ? Trap in pé vinèg, in pé de sèl, mèt dedan, lé bon. Ouais. Voilà. Ma gou astis alor. É voilà. Hein ? Gard koman li vien, ouais, fo tiré sa la. Apré, li lé bon. Rogard la grosèr ma koup ali la. Koman sa, bon sivé. La, sa rins ali. Ou koné, kan li la fini la, li lé bien bon. Ou pé mèt 4 kilo, ou vé koman i fonksyonn sa. Moin pa tro profésionèl dan la. Voilà. Ouais, li kim mèm, mé ou mèt dolo, rogard. Li kim mèm. Ou san le vinèg, sa va, ouais. Donk, moin, bien blan, hein. Voilà, voilà. Zoli, hein ? Bonsoir Jean-Claude. Bon, se soir, nout ti émisyon kuizine, konm dabitid. Touzour in plézir isi. Mé ou koné, le foot lé an dèy an se moman. Le foot lé an dèy, poukoi ? É zordi, nou la apri le désé d'in gran footballeur, in gardien de but, é Bruno Martini, ki la évolié dan troi klub de Frans. Sé in internasional. Li la zoué Montpellier, Auxerre é an ékip de Frans. Donk, in gran omaz a sèt om, é pi ke son am repoz an pé. É tout mé kondoléans a la fami, tout lé prosh de se gardien de but. Mèrsi Jean-Claude. Mi sa mèt in ti pé la, parske amoin, koné amoin, sak mi fé mon afèr pou rousi ali. Mi mèt in ti pé miskad, de sèl, poiv é zirof. Dakor ? Voilà. La, sa, rienk pou rousi ali, in. An mèm tan. Voilà. É la, mi mélanz. Apré, talèr, mi mèt lo rin. Sé kui dan in instan, in. Voilà. Fé pa tro frit, in, parske apré, la viann la, lé tro dir. Voilà. La, mi larg mon zépis, sé mon zépis, fo i fonn avèk la pat koshon, an fèt. É amoin, kan mi fé in kari, fo pa i oi zépis. Ah, mi èm pa kan i oi zépis, fo zépis lé fonn andan. Voilà. Donk la, mi larg mon zoignon. Ah, zoignon dabor. Voilà. Ah, lodèr la, i san bon la, in. I san bon déza, in. Ah oui, sé tou sèk. Ah oui, in. Mi flanm su la fin. Su la fin. Su la fin, kan mon kari lé kui, la, mi fé flanm ali é apré mi boush. Dakor. Voilà. Mé ou boush koi, avèk in boushon oubien avèk in kouvèrk ? In kouvèrk. I boush avèk in kouvèrk. La, sé ankor, mé i doi èt ant lo boushon é lo kouvèrk. Bin voilà, lé ant, lé ant. Ah, nou dé kouvèrk. Non, parske kan ou abit Sint-Roz, la, fo boush avèk in boushon. Avèk in boushon, dakor. Bin, moin, boushon, i mèt su boutèy, voilà, é si ou alé in ti pé pli loin, ou ariv Sint-André, Sint-Sizane, laba, é bin, sé in kouvèrk. Sé in kouvèrk, bin. Kouv avèk in kouvèrk. Bin voilà. Kouv avèk in kouvèrk. Kouv avèk in kouvèrk. Mé ke sa, dan Lwès, ou préfèr ? Ah, nou, nou, kouvèrk. Kouvèrk, kouvèrk, kouvèrk marmit, kouvèrk marmit, kouvèrtir marmit. Voilà, in. Ouais. É kan sé lété, mèm avèk kouvèrtir, mé in pé la klim tout avèk. Bin, dizon, sé in kouvèrtir, i shof pa vréman parske lo shofaz lé par dsou. Ah, lé par dsou. Sé lo fé. Ah, dakor, ouais. Donk, lo kouvèrtir i anpèsh la shalèr alé. Voilà, voilà. É pi, i anpèsh bébèt tonm dedan. Mèt in ti pé dolo la pou li a koté, in. Na bezoin sa talèr. É amoin, in ti pé dolo bouyi a koté, alor. Ouais, talèr, na bezoin. Dolo bouyi pou moin apré. Bin, ou pran dedan. Pran ladan. Mé fo touzour in ti pé dolo bouyi, oui, pou mèt dan la viann. Voilà. Parske sinon, sa i sézi la viann apré. Pa bon. Fo dolo sho. Dolo, razout dolo sho, in. Dolo sho. Sa, sé normal pou tout kuizinié i koné sa, in. Voilà. Ou lé o zépis mèm dopi talèr, alor. Ah, moin. I arèt pa, i arèt pa. Moin lé aboné dedan, in. Oui. Ah, sa i fé zoignon, moin. Ah, sa in ti pé, kan mèm, in ti pé. Mèrsi. Ou la vi k'ou itiliz, ou fé osi pèrsi, in. Pèrsi, sé pou koi ? Pou lo, sé pou mon sivé, sa. Pou lo sivé, sa, alor. An fèt, la, moin la bezoin sa. Sa, si moin la bezoin. La parti la. É moin la bezoin lo parti la osi. I tien lo blan. Lo ke d'oignon. Lo ke d'oignon osi, moin la bezoin. Dakor ? Voilà. Mèrsi. Mé la, mi sa mèt dedan, mon onk. Ah, ou la fé ali o fé d'gaz la, alor, in ? Bin. Mèt mon lay dedan. Voilà, fé d'gaz, in. Avèk in ti pé zinzanm. La, ma pa vi, mé ou la razout miskad. La, ma la razout miskad, zirof, lay, zinzanm. Lay, zinzanm, in. Voilà. Voilà. Ba. Eh bin. Mé kan ou revien ali la, li pèrd in ti pé de la konsistans. Voilà. Normalman, la, é apré, li rès pi gran tan, apré. Normalman, kan ou revien, ou fé revnir ali la, ou kan li la fine bien afèr, ou rotir ali tout suit parske li lé gonflé, li rès gonflé. Si ou kit ali lontan dedan, li aptisi. Ah, dakor, alor. In ? Ba, parske néna lo, sa la son lo, la, in. Sa la son lo. Ba. Apré, ou gingn komans rousi ali. Lé bon, la. Lé bon ? Dakor. Mé konbien tan la, la ? Ok, super. Sa va, Alexia, moin. Lé bon. Alexia, kosa ou la razout dedan ankor, la ? Sa razout safran. La, sa razout safran ? Safran, sa i lé. Atann, mé sa. Mé Alexia, ou pé dir amoin konmsa, sa fé sivé ? Non, sé pa sivé, sé kari la pat koshon flanbé o rom. Ah, dakor. Sé pa sivé, Bernard sivé. Bernard sivé, in. La mienne, sé kari kréol. Voilà, la mienne, sé kari kréol. Mé bon. Voilà, voilà, moin. É sé konmsa, la di, tout demoun i anbras son madam ou son mésyé a sa fason. Voilà, exactement. Donk, shakinn lé parèy. Voilà. A sa fason. A sa manièr, bin oui, a sa fason, pa de problèm. Sé lé gayar, sa. Sé vré. Ou koné pa si Domoun Sint-Roz, té bon konmsa, in ? Ah, ou, domoun Sint-Roz, sa pa isi ou la ? In ? Ah, ou, banna néna galé, in ? Lané dernièr, sété Sin-Lé. La, mintnan, sé domoun Sint-Roz. Non, bin, in ti big up tout domoun Sint-Roz, in, tro super, in. Banna i koné fé la kuizine vréman. Sé bon ? Eh, Alexia, ou la vi koman Bernard i ratrap ali konmsa. Oté, mi di aou, ma oui. Mé lé bon, moin, li rokoné. Li rokoné. Oué, bin, Sint-Roz. Sint-Roz, sé konm Sint-Sizane, i èm la bone kuizine kréol. Ouais. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Mais que dire des autres communes de La Réunion ? Oubli pa Sin-Lé, té. Oubli pa Sin-Lé. Non, jamais. La, mi revandik. Ben, voilà, voilà. Edwige, oubli pa ousa ankor. Sint-Sizane mèm. Ankor Sint-Sizane ? Ah, ben oui. In ti big up à Yvon é Marie-Josée, sé zanfan Sin-Lwi. Voilà. Ah, é tout domoun Sin-Lwi i vèy amoin. É bon, alor. In ti big up pou zot. Big up, sé Bernard, tout domoun Sin-Lwi. Ah oui, lo bizé, in ti big up. La, mi mèt tomat, Esther. La, sa mèt tomat ? Oui. La, mi mèt tomat. É apré, mi mèt mon loshon, in ti pé kat zépis andan. Voilà. É voilà. Apré, nou lès ali kuir. Mijoté in pé. Non. Lès in ti pé pou ou, tomat, la. Voilà, mi lès in ti pé pou moin, inkièt pa. Zourit pa bezoin èt a tomat, é. Parske apré, lé dou. Kari tro dou. Bernard, ou mèt pa tro tomat dan sivé zourit, in, parske sinon sivé zourit lé tro dou. É, inkièt pa. Sé bon. Inkièt pa. Sa, sé koi, sa ? Sa, sé kat zépis. In ti fèy kat zépis dedan. Voilà. La kuison an mèm tan. Exactement. Apré, lé bon osi avèk ravensara. Ouais. Alor, ravensara, la fèy lé pli gran ou pli pti ? Pli pti. Pli pti. Ah, lé pli pti, mé pli konsantré. Voilà. O nivo de gou, li lé pli prononsé. Dakor. Sé pou sa ke demoun, défoi, i préfèr kat zépis parske défoi, lo gou lé tro for. Sé sa, voilà. É tro de gou i tié lo gou. Voilà. Donk, ou la vi sa, ouais, kan li la bat kuiyèr la dsi. Té, ouais. Eh, li la bat dé foi, kosa i vé dir, mi koné pa. Ah, bin la, mi koné pa, moin. Sé sa, kosa i vé dir dé foi ? Té, dé foi, mi koné pa, moin, mé la, rouv la port. Ah bon, bin, troi foi, touzour. Fèrm la port, pi sa va. Ah, ok. Hein ? Ah, bin, la, mi pran in ti pé de lo sho. La, ou pran lo sho la, é ou sa rajout tout lo sho a l'intérieur. Voilà. Pour recommencer donc la cuisson qui va durer presque une heure de temps après, hein. Sé fé ke presque une heure de temps après, hein. Voilà, é an fèt, bin, i mank ankor in ti pé pétèt, non ? Va mank amoin in pé de lo sho. Voilà. É remèt in ti pé la. Tiens. Voilà. É sirtou, sirtou, ne pa mèt de lo froid a l'intérieur. Non, parske i sézi la viann, la viann lé rèd apré. É lé pli dir pou kuir, an fèt. Tandi k'ou mèt lo sho, lo sho i atandri la viann tout de suit. Voilà. É la kuison lé pli rapid osi. Konm ma di talèr la, kan ou mèt in kuiyèr dedan, ou soi la poud maniok, konm ou di, ou la bièr, ou la, oui, pomdetèr osi. Li lé bon pou la kuison, konm pou lo sèl, si na tro de kari. Voilà. Voilà. É apré, la fé lé bien ankor, par égzanp, la pat koshon. Hein ? La pat koshon, la, ou va pomdetèr, ou fé bouyi ali. Kan ou fine fé bouyi ali, ou mèt ali in koté, ou fé frit ali dan in bin d'luil. Voilà, li vien in koulèr, ou mèt ali in koté. Apré, pat koshon, ou fé sivé, ou larg ali dedan. Oui, bin oui. Oté mama, tro for zafèr, sé lo top. Hein ? Quelque chose pou dir, moin ? Oui, alors aujourd'hui, nou lé le 20 octobre, mi kroi. Ouais. Bon, nou anrozistr lémision le 20 octobre, donc les gens qui regardent l'émission 4 semaines plus tard, eh ben, nou lété le 20 octobre. Oui, voilà, nou lé le 20 octobre, donc du coup, à 18 heures, monsieur Sangara Difé lé né. Et donc, du coup, li la di konmsa, i fo souhaiter bon anniversaire qu'à partir de 18 heures, hein. Donc, du coup, 18 heures lé pasé. Maintenant, nou pé profiter pou souhaiter un très bon anniversaire pour ses 85 ans. Fo pa tro dir l'âge, normalement, non ? Si, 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 alé, pa grav. Mé bien, monsieur Sangara Difé, i parl an moi. Ah, bin la, mi gingn pa kalkilé, hein. Ouais, ouais. Fé in ti kou la. 85 multiplié par 12. Hein ? Kèlkefoi, li kont an jour osi. Ah non, mé lé bon. 85 multiplié par 12 multiplié par 360. Non, bah ouais, mé la, li kont an jour, la, i fé in pé tro lon, la. Sé tro lon. Donc, du coup, bah, nou profit in ti pé pou souhaiter un très bon anniversaire, et puis une longue vie à lui, et puis, bah, de continuer comme ça, et de faire vivre un petit peu aussi tout le monde, enfin, le monde de la télé. Ouais. Donc, donne un peu d'espoir. De son expérience. Voilà, donne un peu de son expérience, de son espoir à tout le monde. Voilà, hein. La, di amoin, li fine fé rogardé, sa i viv ziska 100 an. Li dépas 100 an, di amoin. Oui, di amoin, li fine gardé. Mé tan ki li invit amoin pou son 100 an, lé bon. Ah. Bon, ok, bon anniversaire, monsieur Sangara Difé. Voilà. Péna dilo. Poutèn. Voilà. Bonsoir, akoz son zourit i ariv roz konmsa ? Bin, la di amoin, li fini fé bouyi, astèr li fé revnir. Li fé revnir. Li la fé revnir dabor le zourit, apré la mèt in pé poiv, in pé de sèl, la mèt zonion, le tin, é la li tourn astèr. É la li tourn. Apré, mi sa déglas ali in instan avèk in ti pé d'vin. Ti pé d'vin ? Parske, o fèt, la, kan mi fé bouyi ali, mi kit pa li sèk, parske si mi kit ali sèk, la, li vien pti. Donk la, ou voi, mi zèt dolo, li rès mèm grosèr. Hein. Ou voi, lé... Donk, fo pa tro lès tro vnir. Ah non, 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 non. Li vien tro pti. Sinon, la pi. Sinon, la pi. Sinon, la pèrt de lépésèr. Apré, la, hein, sé pa konm lé zartisho. Non. Lé zartisho, sé ke... C'est un véritable plat de pauvre. Voilà. Comme disait Coluche, quand t'as fini de manger, il y en a plus que quand t'as commencé. Exactement, exactement. É dèrnièrman, nou la manz zartisho avèk nounours. Oui, mé solman lété farsi. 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 Ouais, ouais. Mais le résultat était pareil, puisque quand on était fini manger, lavé plis. Lavé plis par tèr, hein. Lavé plis. C'est comme les moules, ça, non ? Oui, le moule aussi, oui. Mais le moule est un peu plus dur pour mâcher. Oh, ouais, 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 ouais. Fé de la, sa déglas bien in pé. Sa déglas in ti pé. Lé bon. Dakor. Ah, pa tro. Alexia, kosa ou fé asi konmsa, bien la ? Ah, bin la, mi sa fé in ti pé mon fé. Lo parèy, bann vié madam la, dan lo fé. Bin oui, bin lo fé té tro ékarté, an fèt, ouais. Donk la, bin, mi alimant in ti pé mon fé, ouais. Lé bon, alor. Voilà. É la, ou lé avèk out vin rouz, hein. Ouais. É apré, ou mèt sa dan in ti résipian konmsa. Ou fé, mi mèt sa la, ou fé lé pli reprézantab, ke ou trap in boutèy, ou mèt la, ou konpran, pou la piblisité. Non, mé fo pa dir, zistoman. François, François. Ah oui. Royal, konm la, lé... Non, non, mé fo pa fé piblisité pou li. Bernard la di aou, i pèy pa li, li fé pa la pib. Li fé pa li, hein, li fé pa la pib. Rézon. Voilà, voilà. La, nou kit ali konmsa in instan, li... La, ou la déglasé solman, la, hein. Déglasé, hein. Apré, talèr, ou va razout lo rès, hein. Voilà, la, ma pankor mèt tout lé zépis, hein, in ti pé, in ti pé. La, mi vien, hein. Lé bon. La, mi sa mèt sa. Lay. Parske talèr, ou pé pa mèt lay, hein ? Non, mi mèt pa, mé, non, la, mi mèt lay, mi déglas dabor, mèt lay apré, hein. Avèk in ti pé zinzanm pou atandri, parske poison, fo mèt touzour, in pé zinzanm dan lo poison, hein ? Ouais. Voilà. I paré ke zinzanm, i anlèv lodèr de kui dan lo poison. Bin oui. Hein ? Oui, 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 sirman, oui. Épi i donn in ti gou, ah ouais, ouais, mé dopi lontan ke la kuizine, la, François, hein ? Té, ma fini. Konbien d'ané ou koné mintnan ? Ma fini, ah, tanzantan, tanzantan, i ariv amoin, mi di, alé, mi sa fé in afèr, mi koné pa koué. É an fèt, mi trap an fonksion de sak mi trouv, mi fé in afèr. Ah bon ? Ou pran légzanp su Kanal Austral. Bin, mi, avèk nou osi, dan ma, konmsa, défoi, tanzantan. Dizon, si ou vé, i fé parti de ma baz de konésans. Voilà, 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 voilà. É kan ou néna la baz an kuizine, la, ou koné tout sa. Voilà, apré, bin, ou trap. Tout à fait. Sé konm an foto, konm an film. Parèy, film osi. Ouais. Défoi, i ariv amoin, mi di, bon, alé, kosa mi sa fé ? Alé, mi pran, par égzanp, lo kou d'nounours, bin bon, voilà, nou la fé, voilà, trap ti bout, ti bout, ti bout, ti bout, ouais, épi nou fé in afèr avèk. Voilà, voilà, voilà. An fèt, nou ékri in zistoir. Voilà. A partir dé zingrédian k'ou néna sou la min. A partir de sa, bin, kan ou ékri in tèks, ou tir zafèr de tèt, hein. Ouais. Konm Edouard Lucet, Monsieur Soubaya, voilà, Lucet. Monsieur Lucet Soubaya, bin, forséman, li tir dan son tèt, parske li tir pa dan la mienne. Voilà. É kan ou fé la kuizine, ou fé a partir dé zingrédian k'ou néna sou la min. Ke sa k'ou néna, ouais. D'ailleurs, toutes les cuisines du monde, comme on appelle ça, la cuisine du monde, hein, c'est des cuisines qui ont été fabriquées en fonction de ce que les gens avaient sous la main, en fin de compte, hein. Bin, forséman. Ouais. Ou pé pa. Si ou abit o Pol Nor, kèl zépis ou néna ? Na poin. Donk, ou pran la glas. Par kont, ou pé manz sèl, parske néna di sèl laba, non ? I doi avoir de sèl, i doi avoir de, anfin, mi sé pa si néna de sèl. Ouais, i doi avoir, mé mi sé pa. Mé néna la grès fok. Voilà. Néna. Voilà. Ou manz an fonksion de out anvironman. Exactement. Voilà, voilà, hein. É sé sa, banna i apèl lanprint karbone. Ah bon ? Bin, parske kan ou tir in koté, ou amenn in ot koté, ou promèn lé zafèr, ah ouais, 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 bin, i falé bien trouv in moiyin fé pèy demoun sa. Voilà. An plis. Imagine in pèrsone i viv solman avèk lé produi ki néna otour de li. Bin, é ke li viv 100 an antèrman, oubien li viv 100 an. Nou la koni sa, la pa tré lontan, La Rényon. Ouais. La pa lontan, lavé poin lavion té ariv shak instan, ni bato té ariv shak instan. Té i manz sak navé isi. Maniok, patat. Maniok, patat, mèm de ri, mèm la viann, tousala. Ouais, ouais. Mé té zafèr ke té la mèm, té fé la mèm. San produi shimik, bien antandi, a lintérièr. Bin, oui, mé solman, wopé. Ah, pé, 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 la ou déglas ankor la, parske sinon sa té pran in ti pé lo fon, hein. Bin. Hein ? Atann, pran lo fon. T'as vu le déglaçage ? J'ai vu ça. T'as vu le déglaçage ? C'est impressionnant. C'est impressionnant, le déglaçage. Le réflexe. Ah ouais, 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 ça, c'est le bon cuisinier. Il sent de loin, hein, qu'il faut rajouter son vin à l'intérieur, sinon ça brûle toute l'affaire. Ah bah oui. Voilà. Mais ça, c'est les vrais cuisiniers. Les vrais cuisiniers. Sinon, on dit quoi, lé mor ? Sinon, lé mor. Sinon, lé mor. Atann. Patrick, ouais, hein, i atann aou in instan la. Sa va, voilà, sa komans. Hein, sa komans ou la, alor ? Hein, poulet fumé aux petits pois, hein. Lé bon, sa fé revnir le poulé ? Pa tro, tro, parske lé déza... Déza revni. Ben, ouais, ouais. Sa sé zoignon. Queue d'oignon. Les queues d'oignon. Queue d'oignon. Hein ? Madame Soubaya, ou koné queue d'oignon ? Oui, queue d'oignon, oui. Hein ? É osi, ou rajout de tan zan tan in ti pé de queue d'oignon dedan ? Oui, oui. Bernard lé apépré dan la mèm kuizine, la mèm kuizine. La mèm kuizine. Sa sé in ti pé le pèrsi. Le roussi, tout est dans le roussi. Le pèrsi. Le pèrsi. La tèt du pèrsi. Mé ah bon, nou néna le queue d'oignon, la tèt pèrsi. Ouais. Ah oui. Ok, zot sa pa d'in ékstrèm a lot, hein. É la zèl, kosa zot sa mèt dedan ? La zèl le tin. La zèl le tin. É apré, donn in ti koulèr, ou la vi koman la koulèr lé zoli, hein ? Ah, avèk de vin la, li sa va. Ah ouais, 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 ouais. Bon. É le vin, nou di bien. Ah oui, avèk le vin, sa va nèt, la. Le vin avèk modérasion, hein. Sof kan li lé dan marmit. Avèk modérasion. Sof kan li lé dan marmit, hein. Sa oui, sa oui. Voilà, voilà. É la, ou déglas mèm, la, au fur et à mesure, konmsa, hein. Hein, sa sé pa rougay, anfin, sivé zourit i ashté par barkèt dan bor shomin la, sa. Sa lé fré, sa, marmay, sé sort Sint-Roz, sa. Hein. In ti big up bann demoun la trap sa, hein. Parske banna la batay trap sa, hein. Rant dan lo, sé in travay kan mèm, hein. An plonzé sous-marine. An plonzé sous-marine, hein. Ouais. Fransman, hein. Mé èske lé réglemantèr, la plonzé sous-marine à La Réunion ? Aucune idée. Bon, nou va fé in déba la proshèn foi la-dsi, hein. Aucune idée. Na poz la késtion au piblik. La poz la késtion, na fé in déba. Na poz la késtion au piblik. Voilà. Voilà, si lé réglemantèr ou pa, hein. De tout fason, on ne peut pas manger quelque chose qui est pas réglementaire. Ben non. C'est pas possible, hein. Si in zour dan la mèr, fo nou na le droi de manz ali, non ? Ah, koméla, on ne sait jamais, on ne sait jamais. Eh oui, kosa ou rajout dedan ? Nou mèt touzour in ti pé zoignon ashé é in ti pé pèrsi, dakor ? Pèrsi dedan, hein. Sa, an mèm tan ke la kuison, hein. Ouais, an mèm tan la kuison. Voilà, omoin konmsa, li pran in ti pé de koulèr an mèm tan, hein. Voilà. Voilà. É pi apré, pa solman de koulèr, Bernard, le gou osi, hein. Le gou, lodèr. Le gou, lodèr, tout, hein. Oté le gou, Bernard. Voilà, oté, non, le gou kréol, oté. Ah ouais. Sé sa. Eh, ben, le gou Kanal Austral osi. Si té pa Kanal Austral, nou gingn pa fé sa zordi, hein. Rèspèk mésyé Coindin, tout demoun i gard, hein. Ah, trankilman. Hein ? Hein, san in paké kaméra. Non. Si ou la, rogard nout kaméra, lé si ou la. Ékout amoin, tout demoun i gard JC Coindin. Hein ? Non, Kanal Austral, Kanal Austral. JC Coindin. Rogard pa moin sa. Kanal Austral, la. Di mèrsi, mésyé Coindin, parske, bon, pé demoun zordi, néna in plas pou asiz, son promié zafèr, rogard télé. Mintnan, i gard dopi gran matin ziska le soir. Alor, donk, lé super sak ou fé, hein, bravo, hein. La, zot va konèt koman i fé in ti 140 000, François, hein. 140. 140 000. 140 000 moun i rogard anou. 140 000, la, hein. 140 000 famiy i rogard anou. Voilà, foyer, voilà. Foyer. Lé inprésionan, hein. Sa va alé de plus en plus. Ah, sa sé in bon, plus longuement. Sa sé in bon. On dit encore, parole sera bénie. Voilà. Parole sera bénie, hein. Ouais. Lé bon. In pé la limièr, hein. Eh, moun i koné pa, i koné pa sa zourit, kan sa vien koson, hein. Ah bon ? Gard bien koman i lé, ouais. Hein. Bon, moin. An tou ka, la lé bon. Hein ? Sa bon, ouais. Hein ? In mésyé la di konmsa, kan néna in pé de sèl, in pé de poiv dedan, asé. I san lé bon. I san bon ? Pa bezoin plis ke sa. Ah non, fo in ti pé plis. In ti pé plis ? Hein ? Lé bon. Ah, nou, nou abitié mèt nout lay, nout le tin, nout zoignon vèr. Fo in ti pé plis. In ti pé plis. Ah oui. Ah, voilà, hein. Mé in bon gou de sèl. In bon gou de sèl. Ou koné lékspresion d'avoir in bon gou de sèl ? Ah oui, sa i vé tout, i vé tout, i vé tout dir, sa, hein ? I vé tout dir, sa. Ben, voilà. An fèt, la, zot i mèt la, ou rajout in pé tomat dedan. Voilà, sé tou. Hein ? Voilà. Pa bonpé de tomat, ouais. Non. Voilà, lé bon, hein. Sé tou. Patrick, kosa la fé ? Sa, la, li, la. La, mi sa vid sa la. Ouais, le poulé. Voilà. Sa i gingn apri, sa, ou va kontan dé zot konmsa, la. Ouais. Hein, la, lé gayar, la. Ouais, bon, ouais. Ah, ouais. Mé aou, dopi lémision la komansé, la, ou prépar zépis mèm, ou ? Moin, mi prépar zépis, moin, néna ta moun i koné pa. Ouais. Ouais, in sos sitron. La, ou fé in sos sitron, hein ? In sos sitron. Ouais. Ouais, si in kari lé pa tro bon, top ti top la. Ouais. Sé le sos sitron, sé le sos ki ramèn ali. Rolèv ali, nou fé. Rolèv ali, hein ? Voilà, i rolèv ali. Mé aswar, pétèt pa bezoin, mé parske tout lé bon se soir, la, non ? Lé bon. Hein, mé kan mèm, i fo an ka, la sékirité. In plis, in plis. La sékirité. La sékirité an plis. Mé bon, alor, Charline, sé ou ki fé piman se soir, la ? Non, mon kouzin la vol mon travay aswar. Kouzin la vol out travay ? Kouzin ou ? Hein. Épi in lot. Mé poukosa ou pil la ? Ah, moin, sa, mésyé la, la di amoin pil in morso zinzanm avèk, Mésyé la, ou la di ali pil in morso zinzanm avèk zirof dedan, la. Ouais, in ti pé, ouais. Ou mèt zirof dan lo ti kari, dé grin, ouais. Ah, ou mèt zirof in ti pé. Lé grin, zirof, sa va dan masalé, sa va dan tout. Sa va dan tout, alor. Bah oui. Jean-Claude, mi prézant mon kouzine ke moin la dékouvèr sur Kanal Austral. Kanal Austral. Koté, mé azot la, la, sé Kanal Austral, i dékouv tout zafèr isi, la. Mi di aou, mi di aou. Hein. Ben, lé bon, la, OK, alor. La, ou néna in marmit i frit, ou néna in marmit i frit, é ou néna in marmit i bouy. I bouy. Non, i bouy pa. I bouy. Bouyi. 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 Le boui-boui. Non. In bouyi-bouyaz. Non, la, sé in vréman kréol, la. Hein, sa, sé... É i bouyi, i bouyi, i bouyi. I bouyi, i bouyi. Voilà. Hein, voilà, i bouyi. Voilà. I bouyi, i bouyi. Voilà. É la, kuison, sa va, la, hein ? Oui, la, sa va, hein. Ah, hein, la, tout le monde atann. Mé par kont, nou, lo fé i donn bien paké, la, hein ? Ah oui, la, i donn paké, la. Charlie, nou rankont lo fé, la, la, koman i donn paké, la. Ah oui, hein. Hein. Si i kui pa, i kui pi. Ah, la, i kui pi. Ah oui. Hein, défoi, moin té kroi k'i lé mal baré, moin té fé, oubien mal baré, ouais, mèt lo fé. Ah, kafrine isi, ou ? Mé, koman la, ah, mèt lo fé, sa, té ? É lontan, koman i fé, bann vié moun la ? I trap in tiyo PVC, kan la bezoin souflé la, pou pa la fimé i bèz azot, i mèt azot de loin, i souf. Kalimé. Voilà. In tchoutchou. In tchoutchou. Tchoutchou, kalimé, i souf dési lo fé laba, i alimant ali. Mé an tou ka, sa na la min, hein. Ah, la, lo ti fé lé bon, la. Ah, néna in pé dan la min vèrt pou plant zafèr. Hein, néna in pé dan la min sho pou alim lo fé. Ah, ben voilà, exactement. Hein, ouais, exactement, hein. Ouais. Sa, Charlie, néna la min pou alim lo fé, la, hein. Ben, la min lé fé pou sa, de tout fason, hein. Voilà, la, hein, ben, bon. Ah, apré, la, la, la kouzine, eh, kouzine Charlie la di aou tout, la. Voilà, voilà. Oui, mé la, atann, kouzine, sa di in afèr, la kouzine, hein. Kouzine, aswar sa mèt dori o fé, la. La, ma mèt dori o fé, si ou vé. Non, pa, eh, mèt dori koi, fé d'boi ? Ah, non, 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 non. Nou mèt dori o fé d'boi, i manz a la tradision kréol mèm. Mé talèr kan bril do fé, do bril dori, la. Non, i bril pa sa, fo véyé. Fo ékart lo fé. Ah, li di, oui, sé bon. In ti ri o fé d'boi, la. Pa mové, sa. Sa mèt dori dan lo fé d'boi aswar ? Oui. La, pran lo tan, pran lo tan. Ah, sa i kui vit, sa, o fé d'boi, té. Charlie, si li vé la, lès ali, lès ali. Travay an moin aswar. Voilà. Toultan, mèm... Alé. Alon, alon. Bon, mé bien sir, alor. Mi asir lo ti ri o fé d'boi. Mé bon, alor, OK. Voilà. Alé, parti, alor. Alé. Dan in instan, nou va oir sa. Dakor. François, ou fé koi ? Ben, ékout, lès fèr. Lès fèr. Mé talèr la, ou di sa na poin la min. Daniel Waro la di sa, sa na poin la min, sé lo moyon. Bon, sa, sé in pé na poil dan la min. Ah oui. Na dé poil dan la min. Ou koné kan, ah, kan ou néna in poil dan la min. Voilà, hein. Pa bezoin bonpé, inn asé. Inn asé. Voilà, OK. Bon, mé mi lès aou la, mé sa va. Ben, moin, mi vèy, mi vèy voir si lé bon. Vèy voir si lé bon. Ouais, ouais, mé, épi, Ma fine mèt rienk lo zoignon dedan. Lo zoignon solman, hein ? Ben. É la, ou mèt la, mi sa mèt in ti pé lay avèk in ti pé poiv. Poiv. Bon. Pa zinzanm dedan ? Pa zinzanm. Zinzanm, non. Pa bezoin. Ben, pa bezoin. Voilà. Lay, poiv avèk lay. Lay, poiv, hein ? Oui. Voilà, hein. In pé dedan. In ti pé safran, sa fé la kréol, alor, hein ? Oui, oui. In ti pé safran dedan, hein ? Tomat, tomat apré. In ti pé tomat touzour. Ah, ou mèt tout d'in kou, apré ou mélanz apré, ou alor ? Ouais. Hein ? Ah, zot dé Toto, parèy, zot, hein ? Sé pou sa zot i antann bien. Bah oui. Ouais, fé in ti koukou Toto, parske Toto la di amoin, aswar, li gingn pa ni, mé pétèt li lé in pé si lo ta, li va pasé. In ti koukou Toto, alor. Voilà, voilà, in ti pansé pou li, hein. In ti pansé pou li, trankil. É la, si in moun i di konmsa, li gingn pa réisi in bon ti kari kréol, la, hein ? Fasil, sa. Sa vé dir li gard pa Kanal Austral. Li gard pa rien. Li gard pa rien. Voilà. Lé bon. Mé la, lé bon, lé bon, nou alé la. La, i bouyi la, alor. Ah, moin, mi lèv, sé mon kouvèrtir, mi tous pa, mi fé mon kamarad, moin. Ouais, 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 ouais. Mi mont anlèr. Calix, lé bon, alor, sa va, la ? Ah, sa va parti, la, ben. Calix, ou lé niméro 3, ou ? Niméro 3, ben. Ah bon ? Arièr gosh. Arièr gosh, alor. Ah, niméro 3. Mé parske la di konmsa, ben, ah, ou, ben, la, té kroi ke té niméro 10, ou ? Non, non. Oubien isi, défoi, non, non. Ah, pétèt isi, niméro 10. Niméro 10. Lontan, nou té di sa konmsa, nou. Oua, niméro 3, kan nou zoué la kine la. Kan i di tir niméro 3, la lèv Léon. Ben, i... Non, té... Ah, oh. Lé ankor vivan, Léon, té. Son bann nové va batay avèk ou. Ankor vivan. Ah, bon, mé sé ke la kine, sa, zoué la kine. Oui, oui, oui. La kine, té fé sa. La kine pé dir sa, ben. Voilà. É kan ou tap lo 10, ou di koi ? Ah, 10 pit pa, sé mon larzan ki par. Ah, OK, ou la vi koman la kine, sa, zoué la kine, sa. Tout shif lavé zistoir dési. 69, la poz. Ah bon ? Poz koi ? Poz kafé ? Mé bien, ah, osi dan la kine, la poz 69. Ben, néna la poz, ah, té néna ziska 90, sa kine. Ah bon ? Oui, ziska 80. Ah bon, mé sé lékèl i arèt ziska 50 la, alor ? Hein ? Eh, 55 an, fanm sèl. Ah bon ? Eh, ou té ou koné sa, ou ? Ou sé pa la ki, nou ? Sa, rienk Bernard i koné sa, moin mi koné pa sa, moin. 55, larzan fanm sèl. Té, bin, sa, par kont, sé promié foi mi antann zafèr konmsa. Ah oui. Na pi konbien la, larzan fanm sèl, non ? Non, néna, mé bon. Ou di néna ankor ? Mé mi koné pa, mi trouv. Ah, lé sèl. Mé mèm fanm sèl, la pi konbien la ? Oui, non, mé i égzis pi. Non. An natir, i di aou, fanm sèl néna. Ah. Mé dorizine, na poin. Dorizine, na poin, alor. Tout fanm sèl néna, néna fanm. Ah, té, ou trouv sa i égzis ankor, fanm sèl ? Kontrol dan lo larmoir pou gardé si la poin lo shemiz, lo pantalon, lo boug a koté. Bin, mon frèr. Mon frèr i viv avèk moin, bin, koné na. Mon frèr i viv avèk ou ? Ah, bin, é. Bin non, mé la ou sa rakont bann demoun, non. Rakont frèr i abit avèk ou ? Non, an fèt la, demoun la, larzan fanm sèl, zot i ésplik konmsa, an fèt. Ah, kan té voi lo pantalon, sa, lo frèr. Voilà, oui. Mé in ti kashèt linz, zot i mèt dosou lo li. Oui. Sa mèm i di 55, parske banna té mèt zot linz an 55, kan larzan fanm sèl, sé sa. Exactement. Ouais. Alor, ou koné sa ? Calix ? Eh, amoin la, mi koné pa bann fanm la, kosa i fé, mi koné pa kisa lé sèl. Amoin son frèr. Ouais, sa mon frèr, sa. Té, zot i kas lé kui, zot, té, hein. Zanfan fanm, larzan fanm sèl. Bin, é, koman ou vé fé ? Alor, amoin té travay, té donn larzan dan zinpo pou Léta, oui, mé é kan nou, nou té travay, kan Léta té kok nou larzan, koman ou fé ou oi sa, ou ? Shakinn son tour. Bin voilà, exactement. Shakinn son tour. Kan i di aou 50, hein ? 50, koné kosa i lé ? La fanfar militèr. Akoz sa ? Bin, i di 50, la fanfar militèr, 50 lé ron. Ah bon ? Eh, mi aprann dé shoz avèk banna, moin. Ah oui, eh, mèm moin, a son az. Eh, mé sa, lé flik, kèl niméro lé flik ? 22 ? Hein ? Oui, sa, hein ? 222. Non, 22, nou zoué ki, nou ? Hein ? Ah oui, ah oui, oui, nou zoué ki, nou osi, non ? Ah, ou té di pa bon gro mo konmsa, ou té di ? Non, ah, zamé. Non. Kan i di la sézon dé flèr, 16. Bernard, ou té in zouèr kino alor, hein ? Ou té, mi ador la kino. Patrick, ou kuizine, hein ? Ouais. Ah, ou zoué pa kino ? Non, mi zoué, moin. Ou zoué ? Ah, osi ? Ah, osi, di bann gro mo konmsa, toi ? Ah, non. Lé bon. Eh, é kan i di lo niméro 1, sé koi ? Eh, mé Bernard i koné sa. Bernard, 1, niméro 1. Oté, sé k'in koson pé dir 1. Ou pé kroir in afèr konmsa, Alexis ? Té, oui, té, mi zir. Eh ben. Banna lé danzéré. Danzéré. Ah oui. Bon, nou zoué pa la kine, hein ? Non, nou zoué pi. Zoué pi. Bagèt jazz ? Dan kine, ou koné ou ? Non, sé koi ? Kan i tir bagèt jazz, ou koné ou ? Non. Té, voilà. 11. 11, bagèt jazz. Kan i di 60, la, i di Laurentia la vid pétrol si lo vant Ti Nono. Bon, la fine mélanz tout la, la, hein. Oui, arèt amoin, néna lo ti poi dèrnié. Ti poi dèrnié, kan fine in pé kui, alor. Bon, oubien, oubli sa, ouais, banna laba, hein, mé banna sa rakont amoin ankor, parske néna ankor lo niméro 3, niméro 4, niméro 5, ou ésplik amoin. Oui. Ou di amoin kan sa fé lo ti poi, alor, hein. Lé bon. Lé bon, hein. Inkièt pa. Parske si moin la rès èk banna la, la, hein, ti poi la, si tonm dan lo fé, mi oi pa ditou apré. Lé bon. Lé bon, Bernard. Eh, la di niméro 7, sé épatant, sé dégoutan. Ah bon ? Ben ouais. É niméro 8 ? Hein ? Niméro 8. Oté, niméro 8, mi koné pa. Niméro 9, par kont, sa lé, ah, sa lé, sa lé koni. Sa lé koni, sa, niméro 9, la. Di pa. Di pa. Sé, é la, niméro 9, sé la zone d'une poule, kan mèm. É out sos piman la fini, lé zoli. Oui, ben, ou sa détrone Edwige, ou sa détrone Charline. Ah, mé sa, kontinué konmsa. Sa, sa, hein ? Charline, mon kouzine, mi gingn pa détrone ali. Ou gingn pa détrone ali. Mi gingn pa détrone ali. Hein ? É Edwige, sé gran kamarad, donk ou gingn pa osi. Mi gingn pa osi. Ou gingn pa osi. Sé inposib. É ou sa mèt de la, di amoin in ti kou la. Hein, néna lo sitron, bien antandi, k'ou la koupé. Néna lo sitron, néna in ti pé konbava, néna piman, in ti pé d'sèl. Ouais. In ti pé. É bann zafèr roz la, sé koi bann zafèr roz la, la ? Karot. Ou la mèt karot dedan, la ? Karot, karot, sé pa rienk salad, sa. Karot fé la sos, fé la sos. Ouais, Alexis, hein, ou la pran in mari konmsa, mèt karot dan rougay la ? Jean-Claude. Hein ? Alexia. Alexia, pardon. Alexis, sété mon papa. Ah, ben voilà, ben, la bien tonbé. Pansé pou mon papa, hein. In pansé de papa, voilà. Ma fé pans de papa. Hein. Ben, ou di amoin Alexis. Voilà, ben, sé lo mo la shapé. Voilà, hein, lo mo la shapé. Ou koné, mon papa, la, toultan, mi té di Alexis. Oui, ben, moin, Alexia, ouais. Alexia, voilà. Oui. In ti prénon trè rar osi, sa. Oui, ouais, ouais, ouais. Oui. Sé vréman, ou la mèt karot dan rougay. Ah non, sa, son spésialité ali mèm, sa. Li aprann tousa. Ah oui, é mé par kont, lé trè bon. Trè bon. Ah oui. Ah, dakor. La poin asé pou demandé. La poin asé ? Non. Alé, bon, nou va oir sa in instan. Lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. É la, lo poulé fimé, ah, la, sa va, hein ? Gard sa, lo ti tin, tout dedan, koman lé bon, la. Ouais, lé zoli, hein ? Zoli, hein ? Eh, néné, marmay i gard anou toultan. La, sa marmay la. Inkroyab. Li apèl Yannick, in ti big up pou sa famiy, pou li, tout, in. Ah bon ? Kèl koté li abit ankor ? Li abit Saint-Paul, l'Espéron. L'Espéron. L'Espéron, l'Espéron. Bin, in ti big up pou li, in. Lé bon, la. Tout sa famiy. Ah oui. Yannick, dos. Dos lé zafèr. É dos. La, sa va èt lo ti poi, alor. Oui, mé sa va èt lo ti poi dedan. La, lé bon, la, lé prèsk kui, la. Oui. Parske lo ti poi la, i kui vit, sa, non ? Hein ? Ah, lo ti poi déza kui, déza. Ah, déza kui, déza, oui, parske sé lo ti poi a boit, sa, hein. Oui. Voilà, hein. É lo ti poi, i pé mèt lo ti poi moiyin, lo ti poi fin, lo ti poi gro. Oui, hein ? Tout. Voilà. Mi sé pa kisa la invant lo kou lo ti poi. Sé pa in kouyon, sa, hein ? Sé kréol, sa, hein ? Li la invant sa, hein ? Alexia, sink frui é légim par zour. Ah. Banna lé pa kouyon, zot i koné sa. Konbien ? Sink ? Sink frui é légim par zour. Sink frui é légim par zour. Out pat koshon lé bon, i avans, hein ? I avans, la, mi lès, alé, la. Mi lès ali in ti pé rédui, mi sort razout in ti pé d'sèl parske té mank in ti pé. Ouais. É bin la, mi lès ali krouté, apré mi fé flanm ali apré. Apré ou fé flanm. Voilà. Alé, voilà. É bien, out sivé lé bon ? Non, zamé. Mi tès sa in ti pé, ouais. Ah, ouais, tès sa in ti pé. Hein, mé la kuison, i fo kan mèm in ti pé de kuison. Non, prèsk, prèsk. Hein, an tou ka, lodèr i san bon, hein ? Ouais, prèsk. I san bon lodèr sivé zourit. Ouais, prèsk, prèsk. In lar zourit. Ah oui, la, in lar zourit. Ouais. É di amoin in ti pé, koman sa sé fé ke out mésyé, kan i lav dori, li mèt son min dan son posh ? Ah, bin, mi di aou, sa sé lé mésyé. Ah bon ? Bin oui. Dakor, alor. Ou néna in métod pou lav dori, ou alor ? Ah oui, moin, mi néna in métod pou lav dori. Bin, lo ri, i lav an koup, zénéralman. Voilà, i lav an koup. Hein, parske néna in ti mo dolo. Hein ? Ah, ou, tout sa k'i fo fé. Waouh, waouh. Sa, mi mèt in gro plan. Voilà, voilà, hein. In ti mo dolo. Bon. É lot, i lav, la, ou voi, rogard sa koman lé sal. Oui. I kim. I kim, ya. An fèt, moin, mi lav mon ri. Néna moun i di koman pa bezoin lavé dori. Bann ri mintnan, hein. Lontan, nou té tri a la vann. Navé la pay. Té tri lo ri. Donk, di kou, la, bin, ou lav ali. Voilà, la, mi lav ali konmsa. Ou frot mèm. Mi frot. É apré, mi mèt mon lo. Ouais. Dan dolo. Voilà. É ou va voir ke sé in bon travay, sa, mèt dolo dedan, hein. Sé in bon travay, sa. Ba, bien. Li aroz mèm, li. Si mon shantié, si mon shantié, mi komann, la, mi komann pa in mèrd, la. Komann pa rien, la. La, mi komann pa rien, la. Mi voi ou, la. Voilà. É ouais, kan ou voi, gard out ri, lo lé blan. Ouais. I kim. Donk, ou fine anlèv lamidon dedan, la, hein. Voilà. Tout lamidon, la, hein. É la, apré, dolo, moin, mi règ avèk lo doi. Ah bon ? La, mi sa zèt lo lo. Ouais. É apré, mi amèn dolo dedan. Poukosa kamarad i apèl konmsa, ou ? Lolo. Lolo. Lolo, fé in ti koukou, Lolo. Lolo. Koukou, Lolo. Kosa lé kui la solman, hein ? Ah oui, mi èm sa. Lé bon. É la, troizièm foi, ou razout dolo. La, mi razout dolo. Bin. É ou la vi, dolo pi bon, i fo sa pran de lot koté, hein. Ah oui. Pi bezoin moin, la. Parske bezoin moin, la. An fèt, la, i zèt tro. I zèt tro. La, ou voi la diférans ke kan i zèt laba, ke la, i kim. Voilà, ouais, ouais, sé vré. Mé par isi, kan ou mèt lo la, lo lé klèr, li la. Voilà. Ouais. Donk, sé pa lo la ma bezoin, moin. É la, pou meziré. Ah, moin, i kim tro. Ah, la, li kim tro, ya. Li kim tro. La, pou meziré, i di aou konmsa, pou mezir dolo, dori, fo mèt la. Tousa, alor ? Sé 4 santimèt, sa ? Non, la. É apré, mi tinn mon lo. Voilà. Mé si mi kim tro, ou va dor déor aswar. É la, mi sa mèt mon ri su lo fé d'boi. Problèm zot mèm, hein. Lé bon, hein. É la, sa mèt su fé d'boi, hein. Eh oui. Par kont, lo fé d'boi lé kosto, ya, hein. In ti pé tro kosto pou moin, pou mon ri, la. Oubli pa lo sekré. La ou sa bès ali in pé, la, alor. Atann. Oubli pa lo sekré. Atann, ma pankor fini. La, mi pran in kuiyèr. Mi mèt in pé d'sèl dan mon ri. Mèt in pé d'sèl dan out ri. Oui. Sal out ri, alor. Alé, avèk ou laba, lé bon. Ou la fini ? Ou la fini, ou la, Patrick ? Ah oui. Hein, lé bon, alor. Ah. Lé parti vit, alor. Non, pou moin, vitman, vit fé. Vitman, vit fé. Bin. Lé bon, ok. Moin, mi tir la dsi, sa sifi. La, in ti pé d'sèl dedan, hein. Voilà. Bon, Patrick, lé bon, la ? Dakor, la, é la mienne osi, bien, ouais. Lé vot osi bon, la ? Ouais. Atann, la, kosa ou sa mèt dedan, la ? L'aspect final, i apèl sa. L'aspect final, sé koi ? Ouais. Hein, an mèm tan, mi di, hein, in ti big up Bibus, parske li té vé oir lo sivé, hein. Bibus, rogard lo sivé, hein. Hein ? Rogard lo sivé, voilà kan lé terminé, hein. Alor, koman ou trouv, mon kouzin ? Lé bon, la. Hein ? Bien sir, lé kui. Ah oui, pou èt kui, lé kui. La, lé kui, hein. Ouais. Big bis, mon ti frèr. Big up. Big up. Big up. Lé bon. Ke bon. Ou pé gouté. Ke bon. Ke bon. Ou trap in kuiyèr. Ah non. Et voilà, ça c'est le poulet au petit pois, hein. Poulet au petit pois. Poulet fumé. Petit pois, hein. Poulet lakour. Poulet lakour. Ah, in ti koukou, mi fé in ti koukou a in kamarad amoin, i apèl Serge. Serge Lacour. Serge Lacour. Qui est un des fondateurs de la télé Kanal Austral. Na 25 ans de cela. Un petit peu plus de 25 ans, 27 ans déjà. Serge Lacour. Hein ? Bon, é pa an référans o poulé, hein ? Non, non. Serge, kamarad anou, ki abit an Frans mintnan. In ti koukou, Toto. In ti koukou, Toto. Lé bon. Non, mé té atann, la, li la di, li la pa ni. Ah, li la pa ni. Li vé gard nout télé. Ben, li vé gard. Li gard nout télé. Li gard touzour. Bon. Mèt ali dovan télé. Sa gouté. Alor, koman i lé, lo zourit ? Lo zourit lé trè bien. Trè bien. Ah oui, bien roz, bien. La koulèr, sa va ? Ah oui, trè bien. Ah, la, ou rekoné sivé zourit La Rényon. Ah, voilà. Pa konpliké a fèr, hein. Non, pa konpliké. Sa, hein. Ouais, voilà. Bap, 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 tap, fini. Fini èk sa, hein. Ouais. La, nou gout in kou. Apré, i fo la pasion, i fo lamour pou fé la... Asé d'sèl ? Asé d'sèl, inpékab. Madam, ou vé gouté ? Gouté. Épi mèt bann morso d'boi la, té, mé moin pa bann morso d'boi, zot i mèt toultan. Ah, sa mèt la, sa mèt la, sa mèt la. Té lé sho. Ben oui, bril pa boush, hein. In kuizinié, moin, i san pa si i bril. Konmsa. Li vé lo rom, la ariv lèr pou lo rom. Li vé lo rom. Alé. Ah, sa sé tro sa, alor. Mon ti vèr dolo. A konsomé san modérasion, avèk modérasion. Pardon. Ah, sa, mon la si sa fé, ma pa dir sa, toi. La klas. Lé sekré pou fé sa konmsa. Ben oui, poukosa lé zalimèt, briké, pa bezoin. Ouais, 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 ouais. Atann, sa koz in kou d'mari, moin la. Eh, li la touzour été in pé flanbèr de sur le koté, non ? Li flanb tout à fait, li. Li flanb san moin. Li flanb. Voilà. É la, ou kouv ali. La, mi kouv. Omoin, konmsa, la shalèr i rès a l'intérièr. Voilà, é lo ti bout rom la, i rant dan la viann. Ouais. É la, i sé mi tir apré. Mé bon, alor. Voilà. La, lé kui, hein. La, lo ti ri. Ah, lo ri i avans bien. Ah, lo ri i avans. É ben, si sé in ti bann a koté, la vèy ali. Non, pa bezoin. Pa bezoin ? Non. Bien, non, la, ti fé sa. Mi koné mon degré dolo. Hein ? Kan ou antann, té vèy lo ri, kan ou antann. Ben non, é li vèy, li asiz a koté. Asiz a koté, ben. Ah, lodèr lé bon. Mé la koulèr osi lé bon, tout lé bon. Ah oui. Ben la, lé bon pou tiré osi, hein. Dan lo koshon, tout lé bon. Dan lo koshon, tout lé bon. Voilà. La, sé la pat. Sa, sé la pat. Hein ? Alor. In ti pé d'koulèr kan mèm. La toush final, hein ? Ah oui, anou, nou èm sa, nou, hein. In ti pé d'koulèr. Se soir, sé pa vèr, zone, rouz, mé lé vèr avèk maron, koi. Eh, vèr, zone, hein ? Voilà. É lo rouz lé dan lo kèr. Jean-Claude. Oubien dan lo shové, non ? Oui, ouais, osi. Ah, atann, ah oui. Ouais. Jean-Claude, fo nou rèspèk Sint-Roz, sé mon sa. Fo nou rèspèk Sint-Roz, hein. Fo nou rèspèk Sint-Roz, hein. Tiré mon ti marmit. Alé, alé. Sa kui bien in ti kou, épi voilà. Lé bon. Alé, nou sava. Ou fé pansé mèm, non ? In ti morso d'boi. Oui, ma vi in ti morso d'boi la. Ou té vé in morso d'boi sur marmit. Fo pa shanj lé zabitid. Ah non, i shanj pa. Ah non. É si i shanj lé zabitid, i bril mon nap. Ah, lé pa bon. Hein, i fo touzour dé ti morso d'boi sur la nap, hein. Hein ? É kan ou gard télé, toultan ou pans a sa. Mi pans bann ti morso d'boi sou marmit la. Nou pa bezoin alé ashté soup la. Dan la boutik, dan la soup la péi. La soup la péi. La klas. Hein ? Mé bon, voilà. Eh, lé gayar sa, té kan domoun i gard sa la. Ti té, ben, moin, si mi vien, mi vien la, moin, té tro zoli, lé zafèr. Hein ? É tout sa i parl aou ? Tout sa i parl aou ? Oui, déza, lo marmit mèm, li koz avèk li mèm. Li koz avèk li ? Ouais, oui, oui. Oui, oui, oui. Mi poz amoin la késtion, poukoi avan, té i mèt de sèl dan lo ri. É mintnan, la prèsk disparu. É aparaman, néna in téori, sé ke de ri i amenn bitasion lo landmin. É kan néna lo sèl, lo ri, i gat moin vit, et cetera. Ouais. Et puis, le sel, il permet d'enlever un petit peu l'amidon qui est dans le riz, qui fait grossir aussi. Ah, ben sa, mi koné pa, mé le sel absorbe une partie de l'amidon à l'intérieur. Probablement. Parce que ou koné lontan la, hein, et encore dans plusieurs pays, hein, les gens cuisent le riz en deux fois. Dès que le riz commence à bouillir, ils enlèvent de l'eau. Ils jettent de l'eau, oui. Ouais, ouais. Et ils remettent de l'eau dedans et ils refait cuire une deuxième fois, hein. Dans ce cas-là, ils enlèvent carrément. Kréol la oubli sa. Kréol la oublié. Alors que nos vieux faisaient ça avant. Oui, mé apré, lo fèt k'i mèt pi lo sèl osi, ah, sé in pé la modèrnité, lo sèl lé pa tro bon, et cetera, au niveau de la santé. Apré, lot i di, on mèt pa luil de lot koté. Voilà. S'il faut rajouter encore dans le riz, le foutu. Apré, lé pi otantik ditou, koi. En tout cas, aujourd'hui, nous avons le sel dans le riz. Le sel dans le riz. Ça vient de la cuisine créole. Voilà, cuisine créole, regard sa, Jean-Claude. Apré, ou va dir amoin poukoi. Néna sa, néna sa. Tout lé koulèr, regard. Sé pou sa i apèl anou Rényoné, parske Rényoné, néna plizièr nasion, regard, miltikolor. Ouais, voilà, miltikolor, lé zoli. Regard, non, ankor miltikolor, ankor i vien. Non, ankor, ankor. La, ou koné kosa i mank ? I mank lo blan. Le blanc ? Ouais. Appelle François. Appelle François. Appelle François. Hein ? Le riz. Il manque le riz. Le riz est blanc. Le riz blanc. Quand il manque le riz, on appelle François. Madame Mancassé. Eh, Madame Mancassé, lui, lé pas blanc, lui est rouge. Ah, ou lé rouz ? Lui est rouge. Ah, lui est rouge. Oui. Il a gardé le volcan. Voilà. Il a gardé le volcan. Voilà. Bon, François, ou té pa dakor, si ou té pa la, hein ? I di i mank lo blan. I mank lo blan, i apèl François. Ben voilà. Ben voilà, moin lé la. François lé la. É poukoi ou di konmsa, lé pa blan, lé rouz ? Ben, ékout, ben, an plis, si néna in moun i koné amoin bien, sé Coco. Voilà. Bon. Voilà, hein. Nou pé fé konfians. Ouais, konm la, néna in météorolog, volkanolog, tout sa, lé gars, volkan, voilà. Pi bezoin, la pi bezoin. Ben, banna la vol ziska sa, banna la pran pou zot. Avan, nou lavé in ti travay, nou. Koméla, ben, banna la pran. Ah, dakor. Ou la vi koman lo ri i kui, hein ? Oté, lé zoli. Mé lo fé la, la, i pran rienk kan la fine kui manzé, koi. Ah non. Ba oui. La, i fé kui in kabri masalé osi ankor, la. Ah, sa va, sa va, sa va. Méyèr gou, la, sé fé d'boi konmsa. Ah, té la, fé d'boi la, sé lo méyèr. I manz avèk la min, la, par kont, la. Manz avèk la min. Ah, sé moin, pa kouto, fourshèt. Non. Manikir zordi, la. Non, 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 non. Ah, moin, manikir pa rien, moin. Manikir pa rien, ah, ouais, naturèl. Naturèl. Naturèlman. Voilà. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.